Hola chicos, muy buenas noches a todos. Hoy quiero decirles que hoy a la noche va a ser unboxing Nicolás el Hacker de Serenito Minions. ¡Qué alegría! O sea, van a hacer dos potes, uno de ellos sin sticker, pero tienen dos stickers diferentes. No olviden de dejar su like y suscribirse al canal para que sigamos creciendo. Nos vemos chicos después a la noche porque ahora vamos a comer, a primero comer y después el postre.